Tere tulemast tulevikku! See on E-Eesti. Tulevik juba täna. Viimase aja kuumimaks trendisõnaks on kindlasti väikeettevõtlus. Arvatavasti olete teiegi oma lähedaste suust kuulnud selliseid termineid nagu osaühing, käibemaksu kohuslane. On see hea või halb, küsiks skeptik. Kas tegemist on tõesti innovaatilise suunaga või on tegemist pelgalt moenarrusega? Ma arvan, et mina ja teie kallid televaatajad oleme uudishimulikud inimesed kaasaegses maailmas ja tahaksime vaadata sama julgelt ja nooruslikult tulevikku kui see moodne mees minu kõrval. Millega te õigupoolest tegelete? No mina olen tegev meelelahutusäris. Nimelt meil siin külas organiseerime ühte tantsuhtute sarja. Nimeks on Saturday Night Fever, kus siis kerutan plaate pisut ja vahest laulukest veeretan sinna peale. Ja nüüd, nagu ma aru saan, olete te astunud väikeettevõtjate sõbraliku perre? Oh jaa, meelelahutusfääris on väga suured kulutused teinekord. Et neid kulutusi kuidagi optimeerida, olekski vaja asutada firma. Mis on selle väike firma nimi? Oi, sa ei tahaks seda teada. Ma oleks just küsinud küll. Oi, diskoteek, kompuuter. Las ma näitan. Ma panen siin sulle plaadi keerlema. Siis lähen ma kompuutrini. Väike kiireklik. Ja algab muusika. No, mina siin ja sina siin. Kõik me tantsime. Meilgi ei jää muud üle, kui olla moodsad. Jätke meelde. Tulevik täna. Ja sina seal kõik me tantsime diskoteek. Prouadele väga meeldib. Prouadele meeldib. Jaa. Tulevik juba täna.